Azul, akka tettwalim, ula d ass-akini d ageffur dakini di temdint n Tizi Uzzu, au moins ṣṣbeḥ-akini. Aywa. Akka tettwalim, aql-aɣ lǧiha n ubrid yettawin ar l'université, ttalin-d tkeryas dakini. D ageffur, akka wen-nniɣ. Ula d ass-akini, mazal yettkemmil ugeffur, ad ikemmel ass kamel, normalement, ɛla ḥsab ssrabes n la météo. Voilà, le rond-point-nni n Stade 1er Novembre i d-neṭṭef ttṣawra-kini. Akka tettwalim. Voilà, circulation. Atan dɣa le Stade 1er Novembre dinna. Akka tettwalim. Voilà. U dakini diɣen i tella